Хуҫалӑхсем ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал хире вӗсем самай каярах тухӗҫ. Ҫавна май акана кӗске вӑхӑтра ирттермелле. Ял хуҫалӑх предприятисем вӑрлӑх ҫителӗклӗ хатӗрленӗ, 90 ытла проценчӗ кондициллӗ. Минераллӑ удобрение те хуҫалӑхсем пӗлтӗрхинчен 20% ытларах янтӑланӑ. Вӑл кашни гектар ҫӗре 50 кило таран имҫамлама ҫитӗ. Ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем те ҫителӗклӗ. Хальхи вӑхӑтри чи ҫивӗч ыйту – хыт-хура кашлакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси. Чӑваш Енре ун пекки 28 пин гектара яхӑн. Ытларах унта-кунта юлнӑ ҫерем ҫӗрсене ӗҫе кӗртме йывӑр. Инвесторсем пысӑк лаптӑк ҫинче кӑна ӗҫлесшӗн. Ҫавӑнпа та ку ыйтупа халӗ вырӑнти пуҫлӑхсен тухӑҫлӑрах ӗҫлемелле. Техника туянма вара хуҫалӑхсене патшалӑх пулӑшать. Техника паян хатӗр, ҫӗнӗ техника та нумай илеҫ. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ ҫӗнӗ техника илнӗшӗн 40 процентне каялла тавӑрса парать патшалӑх. Ку пирӗн программа ӗҫлесе кайнӑччӗ пӗлтӗр. 2020 ҫулта юлашки виҫӗ ҫул хушшинче илнӗрен нумайрах илнӗччӗ, кӑна пӗр пӗрре кӑна мар каланӑччӗ. Кӑҫал пӗлтӗрхирен икӗ хут нумайрах илсе пыраҫ техникӑсене. Ҫавӑнпа техника ҫӗнетнин те вӑл пире технологисене тӗрӗс усӑ курассине те кӗске вӑхӑтра акаҫӑсен туса илме те ҫӑмӑлрах пулать, туса пӗтерме. Ҫавӑнпа техника енчен хатӗр тесе каласа хӑварасшӑн. Унсӑр пуҫне ҫак Росагролизинг программисем те ӗҫлесе пыраҫ. Вӑл программӑпа та техника туянма пулать. Инструментсем тӗрли пур. Унсӑр пуҫне ҫак йӳнӗ 5 процентлӑ кредитсем те пур.